Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. Oh, que ta fidélité est grande. Lamentation chapitre 3, versets 22 et 23. Prions avec ce verset aujourd'hui au nom de Jésus-Christ. Dieu de toute grâce, Dieu de toute miséricorde, Dieu de paix, Dieu d'amour, Dieu des compassions inépuisables et inestimables. Je me prosterne devant toi aujourd'hui, en cette matinée bénie, avec un cœur qui déborde de gratitude, d'émerveillement, au nom de Jésus. Avant même que le soleil n'ait fini de se lever, ô Père, avant même que le monde ne s'agite, ne s'empresse, je viens chercher ta face, parce que c'est en toi seul que je trouve la vraie vie, la vraie paix, la vraie force. Aujourd'hui, ta parole parle à mon cœur avec une douceur et une puissance qui me bouleverse. Amen. Ta parole dit, les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme, elles se renouvellent chaque matin. Oh, que ta fidélité, oh, que ta fidélité, oh, que ta fidélité est grande. Amen. Seigneur, je lis ces mots et quelque chose se brise en moi, non pas de douleur, mais d'émerveillement. Car ce verset n'a pas été écrit dans un palais de prospérité. Il n'a pas été écrit dans un moment de triomphe et de bonheur. Non, non. Il a été écrit par Jérémie, le prophète des larmes, au milieu des ruines fumantes de Jérusalem. Au cœur de la dévastation la plus totale, de les profondeurs d'une douleur que peu d'hommes ont connue. Et c'est de là, du fond de l'abîme, que monte cette déclaration de foi extraordinaire. Amen. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Amen. Ce matin, aujourd'hui encore, je crois que tes bontés ne sont pas épuisées. Amen. Ce matin, ô Père, quelle que soit ma situation, quel que soit l'état de ma vie, quelle que soit la profondeur de ma vallée, je choisis, comme Jérémie, de déclarer ta bonté, ta bonté, ta compassion et ta fidélité, amen, ne sont pas à leur thème. Je choisis de chanter au milieu des ruines. Je choisis de louer au milieu des larmes. Je choisis de croire au milieu des doutes. Amen. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Ta bonté, ô Père, est infinie. Ta bonté, ô Père, est incommensurable. Ta bonté, ô Père, est grande. Amen. Et aujourd'hui, je m'approche de toi au nom de Jésus. Amen. Amen. Père, ce mot bonté est riche et profond. Amen. Il parle d'un amour indéfectible, d'une bonté royale, d'une grâce inlassable, d'une bienveillance qui ne peut pas être méritée et qui ne peut pas être perdue. C'est l'amour de l'alliance. L'amour que tu as juré à ton peuple, l'amour que tu as scellé par le sang de ton Fils bien-aimé. Amen. Et ce mot est extraordinaire. Amen. La parole dit, ta bonté n'est pas épuisée. Ta parole dit, ta bonté ne peut pas être diminuée.
Ta parole dit, ta bonté ne peut pas être réduite. Ta parole dit, ta bonté ne peut pas être affaiblie. Cela veut dire, ô Père, tes bontés, amen, ta grâce n'est pas conditionnée, amen, par rapport à mes performances, par rapport à mes prières, par rapport à mes jeûnes, par rapport, amen, au nombre de fois que je me lève dans l'intimité pour te prier. Amen. Mais ta bonté, ça a un rapport étroit à ton amour, à mon égard, au nom de Jésus. Père, je dois t'avouer ce matin que parfois, dans les moments difficiles, je pense que ta bonté s'est peut-être épuisée envers moi. Quand les prières semblent ne pas être entendues, quand les promesses semblent tarder, quand les épreuves s'accumulent comme des vagues, il m'arrive de me demander, est-ce que Dieu m'a oublié? Est-ce que sa bonté a une limite pour moi? Mais ta parole répond ce matin avec autorité. Non, non, non. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées à mon égard. Amen. Amen. Père, tes bontés, elles n'ont pas de fond, elles n'ont pas de plafond, elles n'ont pas de limite, car elles sont aussi infinies que toi-même, et tu es l'Éternel, sans commencement, sans fin, sans limite. Merci Père pour cette bonté qui ne s'épuise jamais. Merci pour chaque matin où tu me réveilles. C'est une nouvelle manifestation de ta bonté. Merci pour le souffle de mes poumons. C'est ta bonté. Merci pour la santé de mon corps. Amen. Merci pour le toit au-dessus de ma tête. Merci pour la nourriture sur ma table. Merci pour les personnes qui m'aiment. C'est ta bonté. Merci, Amen, pour ta grâce inépuisable déversée sur ma vie chaque jour. Merci pour ma femme, c'est ta bonté. Merci, Alléluia, pour ma famille, c'est ta bonté. Merci, Alléluia, Amen, pour mes amis, c'est ta bonté. Merci pour mon église, c'est ta bonté. Merci pour les gens qui m'entourent, c'est ta bonté. Et elle n'est pas épuisée. Amen. Amen. Ailleurs, ta parole dit, tes compassions ne sont pas à leur terme. Père, ta compassion vient de plus profond de ton être, comme l'amour d'une mère pour l'enfant de ses entrailles. Ceci, Ésaïe l'a si bien compris lorsqu'il disait, une femme oublie-t-elle l'enfant qu'elle allaite? N'a-t-elle pas pitié du fils de ses entrailles? Quand même elle l'oublierait, mais je ne t'oublierai pas. Ta compassion, ô Père, n'est pas à son terme. Elle ne s'est pas arrêtée. Elle ne s'est pas refroidie. Elle n'a pas été éteinte par mes péchés, par mes rébellions, par mes ingratitudes, par mes manquements répétés. Je pense à toutes les fois où j'ai failli, où j'ai trébuché, où j'ai déçu ta confiance. Je pense aux jours où j'ai couru loin de ta présence, comme le fils prodigue, cherchant ma satisfaction de des choses qui ne pouvaient pas me combler. Amen. Et pourtant, ta compassion n'était pas à son terme. Comme ce père de la parabole qui voit son fils de loin et court à sa rencontre, tu as couru vers moi, tu m'as relevé, tu m'as revêtu, tu m'as restauré. Aujourd'hui, je reçois ta compassion pour toutes les blessures de mon âme, pour toutes les cicatrices que la vie a laissées sur mon cœur, pour toutes les hontes que je porte encore en secret, pour tous les échecs dont je n'arrive pas à me pardonner. Ta compassion couvre tout, guérit tout, restaure tout. Merci Père. Merci de ne jamais en avoir fini avec moi.
Et encore, l'Écriture dit, elle se renouvelle chaque matin. Ta compassion, tes compassions, ta bonté, elle se renouvelle chaque matin. Amen. Chaque jour est un recommencement. Quelle vérité libératrice, Seigneur. Elle se renouvelle chaque matin, pas chaque année, pas chaque mois, pas chaque semaine, mais chaque matin. Chaque fois que le soleil se lève, c'est une nouvelle livraison de ta bonté et de ta compassion qui arrive dans ma vie. Hier a été difficile. Ce matin, ta bonté est renouvelée. Hier, j'ai failli. Ce matin, ta compassion est fraîche. Hier, je pleurais. Ce matin, ta grâce est neuve. Hier, j'ai douté. Ce matin, ta fidélité est intacte. Tu es le Dieu des recommencements. Tu es le Dieu de la deuxième chance, et de la troisième, et de la deuxième, et de la centième. Amen. Tu es le Dieu qui dit à la femme adultère, je ne te condamne pas non plus, va et ne pêche plus. Tu es le Dieu qui restaure Pierre après son triple reniement et lui confie la charge de ses brebis. Tu es le Dieu qui prend Jonas après sa fuite et lui renouvelle sa mission. Aujourd'hui, Père, est une page blanche. Ce matin est un don de ta grâce, une preuve vivante que tes bontés se renouvellent. Et je choisis de saisir ce matin avec les deux mains, de le vivre pleinement dans ta présence, de ne pas le gâcher dans la culpabilité du passé, ni dans l'anxiété. Pour finir, je te consacre ce matin, je te consacre cette journée, je te consacre chaque souffle qui me reste à vivre. Que ma vie soit une louange permanente à tes bontés inépuisables. Que chaque personne qui me croise aujourd'hui voit en moi un témoignage vivant de ta fidélité. Et le soir, quand ce jour se terminera, que je puisse regarder en arrière et dire encore une fois, avec émerveillement et reconnaissance, grande est ta fidélité, grande est ta fidélité, grande est ta fidélité. C'est ainsi que je prie au nom de Jésus-Christ, lui qui vit et qui règne au siècle des siècles. Amen, amen, amen. Au revoir et à bientôt.